ومن تبع هداه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала беркате йолда вай вӀашагӀкхетар. Лакха волча Дала барт цхьана болба вай, лакха волча хӀама даьд, нийса долча хӀама даьд. Лакха волча Дала шун тӀехьа дохадолда вай, дохадолда вай. Тахан вай хьалха дар фуд аьлча, вай лай долаш дола Ӏибадаташ. Хьалха дар из Ӏибадата юкъера Дала парз даь долаш дола парз маршал хьалха дар вай. Лакха волча Дала Къуръан тӀа хьадоагӀа йоах Элчанга, عليه الصلاة والسلام: «قل إن صلاتي», саламаш, аз лай долаш дола саламаш, «ونسكي», аз хьокхаш дола хьайба урс. Ӏибадат да из, деций вай, масала, дӀа гӀурбан вай урс хьокхаш долча Ӏибадат да из. «ومحياي», са дийна хилар а, «ومماتي», са валар а, хьанна да из, мел долаш дола, аз хьа мел деш дола Ӏибадат хьанна да аьлча, «لله رب العالمين», масса долаш дола халкъ кхебеш, кхоабаш, цхьа мара кхы воацача АллахӀа да из. Ала йоах Дала вай пайхамарга, иштта хила веза хьо, йоах Дала. «قل إن صلاتي», саламаш а, «ونسكي», аз моллагӀа хьайба хьокхаш дола урс а, аз хьадеш дола Ӏибадат а, «لله رب العالمين», лакха волча АллахӀа да из деррига хӀама. Аз мел деш дола Ӏибадат АллахӀа мара кхы дац хьона из. Аз деш дола Ӏибадат АллахӀа мара кхы дац аз деш дола Ӏибадат. «وبذلك أمرت», Дала иштта амар даьд сога, иштта хила веза хьо, аьннад сога Дала. «وأنا أول المسلمين», аьнна, дера из, со эггара хьалха бусалба хинначарех ва со, аьнна. Эггара хьалха бусалба хинначарех ва со, аьнна. ХӀана? Укх вай умматашка эггара хьалха дин дахьаш венар вай пайхамар Мухьаммад ва, عليه أفضل الصلاة والسلام. Цудухьа из фу яхар да, аз мел деш дола Ӏибадат АллахӀа мара кхы дац. Аз мел деш дола Ӏибадат, аз мел деш дола гӀулакх Далла мара кхы дац. Из гӀулакх шийна доагӀаш вар из цхьа мара кхы вац. Сийдола АллахӀ мара кхы, из гӀулакх шийна бокъонца доагӀаш вар из АллахӀ цхьа мара кхы вац. Цудухьа чӀоагӀа Дала иштта дӀаала йоах Дала, аз мел деш дола Ӏибадат, е са дийна хилар, са вахар, са валар, са мел долаш дола хӀама лакха волча Далла да аьнна, дӀаала йоах Дала вай пайхамарга, عليه الصلاة والسلام. Цудухьа цу вай деш долча духхьал АллахӀа вай деш долаш долча Ӏибадата фарз марха кхабар. Фарз марха кхабар. Мархий бетта чухь 30 марха кхабар из Дала фарз даь бусалба наха, Даьла цаӀ ваь, пайхамар бакъваьча наха Дала фарз даьд из. Из марха фарз хилар Къуръанаца сацад, из марха фарз хилар Даьла Элчан суннатаца сацад, из марха фарз хилар укх лаьттан бутт тӀа мел волча бусалба наьха барт тайнаб, из мархий бутт Дала фарз даьд. Цу мархий беттагӀа, масала, кхо ди мара кхы фарз дац сона цига аьлча, бокъонца дог тийша волаш цунах, кхо ди мара кхы фарз дац сона цо аьлча, е ийс ди мара кхы фарз дац сона цо аьлча, е из мархий бетта чухь гӀалла Дала марха фарз даь дац сона саго аьлча, е саг йоалаяьча шера Дала марха дӀадаьлла дац сона саго аьлча, из саг кераста саг ва. Кераста саг ва. Цо вож диъ фарз дий, Даьла цаӀ хилар цо тешал дой а, Даьла Элча бакъ хилар цо тешал дой а, цо ламаз дой а, цо закат дӀалой а, цо хьажол дой а, цу фарза инкар мо яь саг, из саг кераста саг ва, Дала лорадолда из. Цхьабакъда хӀанз истий тулчар йоах, хӀанз мархий бутт ма хьабоагӀаш хӀанз, укх шера тӀера доалийта тхо, йоах Дала. ХӀана, укх шера тӀера даьр тхона, йоах, хӀана саг йоалаяьр беттазло я тхона. Цо шийга Ӏо ца яьлча, шариӀате суннат ма яц саг йоалаяь саг, марха фарз тӀера доалаш, цхьа моттиг сона бӀаргаяйнаяц, бакъдар, йолча хьагайта мийза, о, даьр, даьр, даьр. Цудухьа шариӀате цу тайпара марха тӀера доалла яхаш дола хӀама дий, марха тӀера доалла яхаш дола хӀама, марха тӀера доалаш моттиг я, уж вай хьабелгалдайта, хьанна марха тӀера доалаш. Уж вай белгалдайта дола. Цудухьа марха фарз да, марха тӀера доалаш дола хӀама Дала ший Къуръан тӀа вай пайхамара ца гуча Дала хьадаьд. МалагӀа бахьанашца сага марха тӀера доал, из марха саго цунах фу де деза, из цо мишта дӀа деза, Дала ший Къуръан тӀа хьаяьннад из. Мархий бутт дӀаболабу вайна 19-гӀа число, 19-е число на 20-е да из. Цу хана тархье хьабаккха беза вай. Тархье хьадаккха деза вай дерригаш. Тархье вай хьадаьккхача, нагахьа санна вай хьалха вай яхача тайпара, вай барт ба баь, Саудовски Арави, вай часовой пояс хьатархалар царна, цу Саудовски Арави царна хӀаьта ба вай аьнна. Цхьа Даьла къахетамца, вайцига из барт баьчул тӀехьагӀа, цхьа Даьла къахетамца вайна юкъе разногласеш дӀаяьннай. Вай мехка Ӏаламнаха барт баьхьа хьанчул тӀехьагӀа, вай Саудовски Арави царна хӀаьта ба вай, нагахьа санна цхьан мотт бӀаргагой, вай мотт бӀаргабайнарг лоархӀаш, цар яхь хьукам хьа, вай дӀаволла вай аьннача хана царна, вай мехка барт тайна цу хана. Хьалха вай ховш да из, хьалха вай заман чухь, фигере, цхьан улица доасташ, вож улица ца доасташ, Хьалиман доасташ, Лакхача Мамеца ца доасташ, цхьа вож бар вай лоьбаш бецари. Цудухьа из Даьла къахетамца, алхьамдулиллахӀ, Ӏаьдал бусалба наха, хӀама. Цунах шо яхаш тӀа мара, цунах доккха маслахьат, доккха маслахьат. Вай цхьа хӀама бахьа, цхьа лаллаг лай хӀама яхаш тӀа вай. Цунах ши доккха хӀама да из. ТӀаккха из марха Дала ший Къуръан тӀа хьаяьннай, тӀаккха 19-е на 20-е. Нагахь санна Саудовская Аравия бутт бӀаргабайнаб аьнна оале нагахь санна, вай тарахь де, ткъоалагӀа ди, 20-е число, марха хургья, Дала мукъ лой, вай дийна хуле. ТӀаккха шоллагӀдар фуд аьлча, нагахь санна цу дийнахьа Саудовская Аравия бутт бӀарга ца бай, тешаме дар 20-е число да уже. Тешаме 20-е сайра уже, тешаме тарахь марха беза нах. 21-е число из тешаме уже марха долаш хила веза бусалба саг, марха кхоабаш вола бусалба саг. Из Дала ший Къуръан тӀа хьаяьннай, из фарз дар. Дала йоах Къуръан тӀа: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». ХӀай иман дилла нах, аз марха фарз даьд шоана, йоах Дала. ХӀай иман дилла нах, хӀай Даьла цаӀ веш бола нах, пайхамар бакъвеш бола нах, марха аз шоана фарз даьд, тӀадилла, йоах Дала. Фарз да шоана марха Дала. «كما كتب على الذين من قبلكم», хьалха дӀабахачарна оаха фарз даь хиларах тарра, шоана марха фарз даьд оаха. Хьалха дӀабахачарна фарз даьдар оаха, хьалха дӀабахачарна оаха фарз даь хиларах тарра, йоах Дала, шоана фарз марха кхаба белгалдаьд оаха, йоах Дала. Цул тӀехьагӀа йоах Дала: «أياما معدودات لعلكم تتقون», шо Даьлах кхераргдолаш фарз даьд оаха, йоах Дала. Шо мецал леладолаш, йоах Дала. Из кхыча гӀулакха, йоах Дала, шо Даьлах кхераш хургдолаш. ХӀана, шо Далла гӀулакх деш хургдолаш, Даьлах шо кхераргдолаш, шо Даьлах кхераденначул тӀехьагӀа из марха кхоаба кхоабаш, кхоана къематдийнахьа шоана ялсмален цӀена бекхам бар духьа, цудухьа фарз даьд оаха, йоах Дала, из марха. «أياما معدودات», белгала дола денош да уж, йоах Дала. Белгала долаш денош да уж. Белгала дола денош. Маца да уж? 29 ди да уж, 30 ди да уж. 29 ди да уж, 30 ди да уж, вай яхача тайпара, бутт бӀаргагуш хьежжа. ТӀаккха вай яхача тайпара, бусалба наьха календаре из бутт бӀаргагой ца гой яхаш да. Беттаца определяться деш да бусалба наьха календарь. А вайшта вай солнечный долча календарь, из вайна хӀама хой, 30 ди да, 31 ди да. Из белгала ховш да, цхьабакъда, ер вай бусалба наьха календаре, из лунный календаре, из вай яхача тайпара, из вайна бутт бӀаргагуш мара определить де долаш да. Цудухьа йоах Дала Къуръан тӀа: аз шоана марха фарз даьд шоана, шо Даьлах кхераш хургдолаш. «أياما معدودات», белгала дола денош да уж, йоах Дала. 29 ди да уж, 30 ди да уж. Белгала болаш бола бетта чухь фарз даьд из Дала. Белгала бола шера, именно къаьстта мархий Рамадан бетта, цу бетта чухь фарз даьд оаха, йоах Дала. Белгала именно цу бетта фарз даьд оаха, йоах Дала. «ومن كان مريضا أو على سفر», вай хӀанз Дала бехказлонаш хьайоалаю сага. Марха ца кхоабача хье йиш йолаш йола бехказлонаш хьакхувл Дала. Саг бехказло, цӀен хьакъ да вай, саг ваьлча сага тӀера ваьлча бехказло йий хьакъ да вай цӀен тӀа. «ومن كان مريضا», цамогаш саг, йоах Дала. Цамогаш саг. Марха кхаба кхар ца луш, нах просто из грипп кхийтта саг вац вай вуча. Цу мархаца зе кхеташ вола саг дегӀа. Лазар да цунна, из цу марха кхаьбача, е дарба дӀаьха лургдолаш да цунна, дӀаьха лургдолаш да цунна дарба. Е из цу марха кхаьбача лазар кхы хьакхетаргдолаш да цунна. Е цунна из марха кхаьбача валарга дугаргдолаш лазар да цунна. Уж лазараш да уж, Дала Къуръан тӀа: «ومن كان مريضا», цамогаш саг. «أو على سفر», е наькъа ваха вале. Эрсий меттала спутник ва, наькъа вузаш ва хьо, тара вуз хьа марха кхаба. Марха дехка аьттув балац хьа, марха даста аьттув балац хьа. Хало я хьона, марха наькъа водаш хьа, марха кхаьбача дегӀа зе хулаш да хьона, цунна тӀера даьлла. Массахана тӀера даьлла дий цунна? Массахана, хьа, путник хилча тӀера даьнна, кхы юха кхаьбача тӀера даьнна дий цунна? ТӀера даьнна дац. Дала йоах тӀаккха: «وعدة من أيام أخر», цо фу де деза? Наькъа ваха из хӀама вале, ший наькъа цӀавеча, юха мархий бутт тӀакхачале хьалха из юха хьадекъа деза. Юха мархий бутт тӀакхачале хьалха из декъа деза. Нагахь санна цамогаш вале, нагахь санна дарба хинначул тӀехьагӀа, вож мархий бутт тӀакхачале хьа юха кхаба деза. Цхьабакъда лазараш вай ма харра тайп-тайпара дийца лазараш. Цхьадола лазар да хронически оал цунах. Лораш даьлла, укх лазарах дарба дац шоана яхаш дола лазар да, масала, сага. Цу лазар долаш вола саго фу де деза аьлча, хӀара ден тӀера, ший ди дий, хӀара ди, цу ден тӀера 600 грамм къа дӀаяла деза цо мискача наха. ХӀара ден тӀера. А цхьабакъда нагахь санна ший тӀехьагӀа лораш йола даьр, доккха лазар дац, дӀададалар лазар да аьнна лораш, масала. Цу саго, вай яхача тайпара, ший лазар дӀадаьчул тӀехьагӀа марха хьакхоабаргда цо, вай дувцача тайпара, хронически лазар долаш, даим лазар долаш вола саг, цо хӀара ден тӀера ма 600 грамм къа дӀаяла деза цо мискача наха. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Из мархий бутт оаха шийна чу Къуръан доссадаь бутт ба из. Из мархий бутт ма миссел беза ба из, эггара хьалха Дала фарз даьд из, цул тӀехьагӀа фу йоах Дала? Из мархий бутт ма миссел беза ба из, мархий бутт аьлча, оаха шийна чу Къуръан доссадаь беза баьккха из, йоах Дала. ма доккха хӀама да деза, Дала цу бетта даь ниӀмат ма доккха да деза, Дала шийна чухьа, цу мархий бетта чухьа ер ислам гучадаьккхад. Дала шийна ислам гучадаьккхад. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, гӀар Хьира яхача, Макка лоамагӀа йолаш пещера я из, цу пещера чу пайхамар ший цхьаь Ӏеш хиннав цу чу пайхамар. Цига дӀаухаш ха йоагӀаш хиннай вай пайхамар. Ший цхьаь Ӏа а хайя ха йоагӀаш хиннай цо. Цига Даьла Элча дӀаваха, цу тӀехьарча 10 бийсан, мархий бетта тӀехьарча 10 бийсан, Лайлатул-Къадр бийсан дессад Къуръано. Цига иштта дӀаваха, Даьла Элча ха йоаккхаш хиннай цо, пайхамар Ӏа а хайна, Ӏибадат деш, Далла гӀулакх деш ха йоаккхаш хиннай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вай пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший нанас Ӏоваьча денз царна, Даьла Элча Даьла кхеле дӀаверзалца цкъа жӀаргех корта теха вац вай пайхамар. ЖӀаргех корта теха вац Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. А пайхамар валехь хьалха дий хулий, жӀаргаш гӀулакх даь, цул тӀехьагӀа юха хувца ваьнна. Иштта хиннавац Даьла Элча. Даьла Элчано цкъа жӀаргех корта теха вац, Ӏалайхи ссалам. Дала цӀенваь хиннав из, цу жӀаргашта пайда беш, зе деш доацаш дола, хургдолаш цу жӀаргашта корта бецал, Даьла Элча Дала цӀенваь хиннав, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цига иштта пайхамар вагӀаш цу тӀехьарча 10 бийсан, цу мархий бетта последний тӀехьарча 10 бийсан ала, пайхамар цига Ӏохайна вагӀача хана, Даьла Элчанга Жабраил малейк вена, Элчанга Къуръан далар. Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, Къуръан дессар. Иштта бутт ба из, йоах Дала. Цун мархий бутт, шийна чухьа оаха Къуръан доссадаь бутт ба из. А из Къуръан, фуд из Къуръан? Фуд из аьлча, бакъо е харцо е къоастадеш дола къамаьл да из. Бакъо е харцо е къоастадеш дола къамаьл да из, Даьла къамаьл. Нах нийсбеш дола къамаьл да из. Нах нийсача наькъа тӀа боахаш дола къамаьл да из Къуръан. Цул тӀехьагӀа Дала йоах, шозлагӀа йоах Дала: «فمن شهد منكم الشهر فليصمه». Цу мархий бетта чухь шол цӀагӀа вагӀаш хинна саг, цӀагӀа Ӏохайна вагӀаш хинна саг, могаш волаш, маьрша волаш, хийтта ваьнна волаш, ший цӀагӀа Ӏохайна вагӀаш волаш саг ва, «فليصمه», из марха кхоабалда цо, йоах Дала. Марха ца кхаьбача ма Ӏалда из. Марха кхоабалда цо, йоах Дала. «ومن كان مريضا أو على سفر», е наькъа ваха вале, е лазар долаш вале, е могаш воацаш вале нагахьа санна, «فعدة من أيام أخر», кхыча деношкахьа юха хьакхоабалда цо, йоах Дала. Кхыдола деношкахьа юха хьакхоабалда цо, йоах Дала. Цул тӀехьагӀа белгалду Дала ший яь паргӀато вайна. Цамогаш сага ца кхоабаш ай йиш йолаш хилар а, вай вувцача тайпара наькъа вахача сага паргӀато яь хилар, цул тӀехьагӀа Дала хьабелгалду, ер дин фу дин да, хьабелгалду Дала. Дала йоах Къуръан тӀа. Цул тӀехьагӀа йоах Дала: «يريد الله بكم اليسر», Даьла шоана паргӀато е ловш ва Даьла. Шоана хало е ловш вац Даьла. ХӀана, нагахьа санна Дала вайга цамогаш хьо вале, хьо веце, наькъа ваха вале, веце, фарз даь Дала вайна тӀадиллача дӀа моттиг яр вай. ДӀа моттиг мичар я вай, хӀаьта Дала йоах: «يريد الله بكم اليسر», Даьла шоаца къиза вац Даьла. Шоана паргӀато е ловш ва Даьла. «ولا يريد بكم العسر», шоана хало е ловш вац Даьла. Шоана дегӀа дӀадахьа низ хургвоацаш дола хӀамаш тӀадехкаш вац Даьла. Дала Къуръан тӀа. Цудухьа наькъа ваха вале, е цамогаш вале, из марха тӀехьадаьлар Дала. Марха фарз хилар совленна, фарз долаш дола хӀама саго дитача, доккхагӀа долаш къиной кхы да фарз дола хӀама дитар. Доккха къинош, доккхий къинош, цу доккхагӀа долаш къиной кхы да саго ламаз дитар. Цу доккхагӀа долаш къиной кхы да саго закат дитар. Цу доккхагӀа долаш къиной кхы да саго марха ца кхоабаш Ӏер. Цу доккхагӀа долаш къиной кхы да сага дӀа а ваха, юха низ кхоаче хьажцӀа ца хулаш Ӏер. ДоккхагӀа долаш къинош, юкъе къинош, Дала лорадолда царах. Фарз долаш дола хӀама кӀалдитача сага къа хургда цунна кхоана къематдийнахьа, Ӏазап хургда цунна жожагӀатен царна, Дала цунна гешт дойла. Дозал ма миссел беза ба из мархий бутт. Дала ший Къуръан тӀа хьа ма аьннадий, аз шийна чухьа Къуръан доссадаь бутт ба из аьнна. Из мархий бутт Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Из мархий бутт кхаьба саг, йоах пайхамара, иман чухь волаш, Даьлагара маьлага сатувсаш волаш, ше леладер фуд ховш волаш, хьаькъале волаш саг, ше цу мархий бутт кхаба безача тайпара, из мархий бутт кхаба кхоабаш, Даьлагара маьлага сатувсаш волаш, ше Далла дезача тайпара цун хьакъ дӀа а луш, марха кхаьба саг, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьалха Ӏа мел даха къиношта Дала гешт дергда цунна. Хьалха цу сага Ӏа мел даха къиношта Дала гешт дергда цунна, йоах Элчано. Из марха дег чура Даьла духьа, Даьлагара маьлага сатувсаш волаш, кхоана Дала шийна цунах бекхам барг догдоахаш волаш, иман чухь цунга иман дилла волаш, цох даг тийша волаш, из мархий бутт кхаьба вола вай аьнна деций, бахьан дар деций вай? Просто марха кхаьбача чухь атта дар деций вайна? Дог тийша волаш. Цунах цох дог тийша волаш, цунах цох дог тийша волаш. Из фарз дар дий ховш. Цох дог тийша волаш. Даьлагара маьлага сатувсаш волаш. Даьлах кхера-кхераш кхаба деза маӀан да цун. Даьлах кхера-кхераш кхаба деза марха кхаьба. Даьлах кхера-кхераш марха кхаьба вола саг, Дала цунна хьалха Ӏа мел даха къиношта гешт дергда цунна, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Марха яхаш дола Ӏибадат дий, марха яхаш дола Ӏибадат, из марха яхаш дола Ӏибадат, рияъ дий, рияъ, моттигера хьанна да, рияъ оал цунах вай, рияъ моттигера. Эггара чӀоагӀа рияъ леладе аьттув боацаш дола Ӏибадат да марха. Рияъ дий, моттигера хӀама леладе аьттув боацаш дола Ӏибадат. Мишта да из аьлча, масала, нагахьа санна из Ӏа моттийтара Ӏа из леладой, Ӏа къайладаьлча фу дергда Ӏа? Хьа мега юргийца, масала, хьо моттийтара наха хьалхашка, хьо марха болаш ва аьнна хеташ, наха хӀама къайла хьа фу леладу. А нагахьа санна Ӏа къайла Ӏа хӀама юаш ца хилча, тӀаккха цо хьа фу хай? ТӀаккха хьона фу яр, е смысл мичай цун, эрсий меттала смысл яц хьона из марха кхаба. Дийнахьа сарралца моцал Ӏовш, наха моттийтар духьа, дийнахьа сарралца моцал Ӏовш смысл я. Ӏа къайла деза хӀама юаш хила веза, наха моттийтар духьа вала веце. А хьо из хӀама юаш веце нагахьа санна, тӀаккха фу хул цунах? Даьла духьа долаш ва из. Даьла ший духьа мара саг ва, дийнахьа сарралца хӀама ца юаш сатохаш. Цудухьа риаъ да из Ӏарбий меттала аьлча. Риаъ аьлча, вайнах хьахоза дац из дош. Риаъ яхар из моттийтара хӀама дар да из. Цудухьа моттийтара хӀама дарах гаьнар да из марха. Цудухьа ший Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, пайхамаро йоах: «كل عمل ابن آدم له إلا الصوم». Дала йоах, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Лакха волча Дала йоах шуга, йоах пайхамаро. Саго мел деш дола Ӏибадат Адам дезалхочун шийна да цун. Саго мел кхоабаш долаш дола, саго мел деш дола Ӏибадат, фу яр, е ламаз, закат, хьажол, кхыдола Ӏибадаташ деррига а, цу хьа мел деш дола Ӏибадат, йоах Дала, йоах пайхамаро, сага шийна да цун. «إلا الصوم», марха мел доацар. Марха мел доацар. Марха мел доацар, вож Ӏа мел дола хӀама, саго хьадеш дола хӀама, Адам дезалхочун деррига шийна да цун из, марха мел доацар. Марха, «فإنه لي», марха са да, йоах Дала. Доккха хӀама да деций, марха сона са лаьрхӀа юкъе хӀама да марха, йоах Дала. Са да из цун даш. Сона са лаьрхӀа юкъе да из. ДӀакъайладаьнна хӀама еча, сона мара ховргдац из. Ховргдий вайна? ДӀакъайладаьнна хӀама еча, АллахӀа мара ховргдий, цудухьа Дала. Сона мара ховргдолаш дац цо къайла хӀама яй. Цудухьа из са да марха, сона са лаьрхӀа юкъе хӀама да из, аз айса бекхам бергба. Аз айса бергба цунна бергболаш бекхам, марха кхаьбача сага бергболаш бекхам, аз айса бергба, йоах Дала. «والذي نفس محمد بيده», Мухьаммада дегӀ кара долча Даьлах дув буъ аз, йоах Даьла Элчано. Сай Даьлах дув буъ аз, йоах пайхамаро. «لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك». Марха кхоабача сага багара дӀаухаш йола хьаж миск хьажал хозагӀа я из. Дув фийти дикагӀа. Цул хозагӀа я из долга. Марха кхоабача сага, хӀама ца юаш сага хьаж вайна гар мишта я? Хьай багара йоах хьаж. А цхьабакъда долгара из хьаж мишта я аьлча, цул хозагӀа хьаж я. Миск хьажий тахана хозагӀа я, луфи хьажий цунал хозагӀа я из. Яхья, Закарий воӀ хиннав, Закарий пайхамара воӀ хиннав Яхья пайхамар, عليهما السلام. Цу Яхья пайхамара Дала тӀадилла пхи хӀама хиннад цунна. Жугташка дӀакхоачашде из аьнна. Передать де аьнна. ДӀакхоачашде, дӀале царга из пхи хӀама. Царна юкъера цхьа хӀама хиннад тӀаккха цу Яхья пайхамара аьннад тӀаккха: «وآمركم بالصيام», марха кхаба яхаш амар ду аз шуга, аьннад цо. Марха кхаба аьнна, цу пхе хӀамах цхьа хӀама да марха кхаба аьнна, Дала царна тӀадилла, Яхья пайхамарга дӀакхоачашде аьнна, цу жугташка дӀакхоачашде аьнна, Дала тӀадиллача хӀамах цхьа хӀама хиннад цунна марха. Марха кхоабача сага куц хьанна куцах тара да, аьлар Яхья пайхамара. Хьанна куцах тара да из? Мишта ва марха кхоабаш вола саг, мишта ва из? Хьанна тара ва из, аьлар цо. Улица юкъе гӀолбаьнна, хьадийла дола дукха дуфеш бе доахкаш, водаш вола волча къонахчун тара ва из, аьлар. Мишта хургва дукха дуфеш бе доахкаш водаш вола саг? Ай? Масала, котлет, цӀа мичахьа да хой, хой ци вен. Ай, хьажа хаци вен, цӀа мичахьа да хой хаци. Со хоза хьаж йолаш хьайвар сан дачи. Со йоах цунах хьайвар, хоза хьаж йоах, еци йоах, еци. Гали дца дуфеш бе доахкаш, дийла дола дуфеш бе доахкаш, юрта тӀа вола сага фу йоах хьаж. Хоза хьаж йоах. Цо аьлар тӀаккха Далгарга, со миск хьажал хозагӀа да шоана, аьлар цо, марха кхоабача сага багара хьайвар хьаж. Цудухьа йоах пайхамара, сай дегӀ кара долча Даьлах дув буъ аз. Марха кхоабача сага багара дӀаухаш йола тӀе миск хьажал хозагӀа да из. ТӀаккха Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, иштта хоза хьаж из хилча, фу де деза цу хьажа? Фу де деза цунна? Лорае еза из тӀаккха. Лорае еза из тӀаккха. Нагахьа санна Даьла духьа из хьа марха кхоабаш вале, нагахьа санна из хьаж лорае еза из тӀаккха. Пайхамаро фу йоах? Пайхамаро йоах тӀаккха: «إذا كان صوم يوم أحدكم فلا يرفث ولا يفسق ولا يجهل، فإن سابه أحد أو شاتمه فليقل: اللهم إني صائم». Марха кхоабаш вола саг во къамаьлах лораволва из, йоах цо. БӀеха мотт бувцалва. БӀеха мотт беш лораволва дезаш да, хӀаьта а бӀеха мотт бувцалва цо, йоах, марха кхоабаш волча саго. ТӀаккха фу яр, во къамаьл ма дувцалва цо, йоах. Харцо ма ювцалва цо. ГӀийбаташ ма долда цо. Уж во хӀамаш ма дувцалва, йоах, марха кхоабаш вола саг. Цудухьа хьа багара дӀаухаш йола тӀе, марха Далгара дукха йиш йола хьаж, хьа дувце бола хӀама мехка тоабеш яц из. Хьа Далгара хоза йолаш йола хӀама, цу бӀеха хӀамаш хьа а деш толхаеш я из хьаж, хьа багара хьаухаш йола хьаж. Далгара хоза йолаш йола хьаж. Цудухьа аьлар пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: нагахьа санна хьона яппар хьаеча фу де деза тӀаккха? Хьона яппар хьаяьй саго, марха бечо, хьо марха долаш ва, из марха хьона яппар яьй. ТӀаккха фу ала деза йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам: «فليقل اللهم إني صائم». ХӀай Веза хинна вола Даьла, марха да са аьле, чукъовлалахь деза йоах. ХӀай Веза хинна вола Даьла, марха да са аьле, чукъовлалахь деза. Хала ма дий, валлахӀи, дий хьона, дагадена беча вар да, мишта хургба. Мархий год бале беце, гӀалгӀай ма дий вай. Цудухьа хьайна яппар хьайича, йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунах Веза хинна вола Даьла, са марха да аьле, юхакхеталахь йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамара йоах, хоза аьннад пайхамара: «رغم أنف رجل». КӀалвиса саг ва хьона, ийша саг ва хьона, аьлар Даьла Элчано кхоаца. Малув аьнна хаьттар асхьабаша, хӀай Даьла Элча, малув Ӏа укхаза? Ший марханах моцал мара кхы хӀама Ӏовше вац саг кӀалвиса ва из, аьлар пайхамара. Маьл боацаш цунгахь. Малув из вай аьлча, яхаш гӀийбат деш, бӀеха къамаьл дувцар, во къамаьл дувцар, из укхаза вай вувцаш вола кӀалвисар, аьлар пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла Элчано йоах: «فليس لله حاجة في أن تدع طعامك وشرابك». Даьла хьаьжат вац хьона. Ӏа хьай даар дитаре, Ӏа хьай малар дитаре, Даьла хьаьжат вац хьона. Хьо харц къамаьл дуташ веце, хьо наха гӀийбат дуташ веце, бӀеха хӀамаш хьо дуташ веце, яа хӀама йита еза хьона. Даьла хьаьжат вац хьона, Ӏа йита яа хӀама йицун, Даьла хьаьжат вац. Ӏа йита яа хӀама Даьлага кхоачаш яц, Даьлага кхоачаш дар фуд, хьо цунах кхерар да, Ӏа хьай мотт лорабар хьажар да. Цу бетта чухь вай юттача тайпара Лайлатул-Къадр бийса, цу Лайлатул-Къадр бийсан даь дола Ӏибадат, кхыча бетташкахь даь доацаш дола Ӏибадат, 1000 бетта, из бийса ший юкъе йоацаш, 1000 бетта даь дола Ӏибадат, цу цхьан бийсан даь Ӏибадат да из. Вай цу цхьан бийсан Ӏибадат даь вай Ӏаддоацаш вайна хьахайта дац из малагӀа бийса. Цхьаболча Ӏаламнаха 27-гӀа аьннад, 26-гӀа аьннад, 25-гӀа аьннад. Ӏаламнаха из пайхамарга хьадаьхкача хабарашка хьежжа, Ӏаламнаха цунгахьа воккха башбаьнна моттиг я из. Марха кхоабаш вола саг, вай яхача тайпара, цу марха фарз дола хӀамаш да, марха дохаш хӀамаш да, цхьан дола хӀамаш. Марха дохаш дола хӀамаш да, марха кхоабаш сага леладе карахӀат долаш хӀамаш да, марха кхоабаш сага леладе суннат долаш хӀамаш да. Марха дохаш сага, сага марха дохаш хӀамаш да, сага марха дохаш мича хана дохаш аьлча, Дала хьайийлла йола моттигаш я цун, даим йийла йола моттиг. Из малав моттиг аьлча, хьалхашка я, тӀехьашка я, баге я, мераж я, лергаш я. Цига гӀолла саго бӀаргаго хьалоацаш йола хӀама цо ше яхкаре, цига гӀолла марха дохаш саг. Цо Ӏайийцача метташка гӀолла, цо хӀама ше яхкача сага марха дохаш. Масала, нагахьа санна клизма йича марха дохаш. Масала, даьча ша ара ца воалаш, катарг тара оттача, масала, лораш марха дохаш. Вай яхача тайпара мерача гӀолла, е лергача гӀолла, масала, лергача хи чу дӀатӀача марха дохаш. Цудухьа уж моттигаш я саг лоравала веза моттигаш. Цхьабакъда дӀа наькъа тӀа долаш бола дом, хьона лоравала хала долаш дола хӀамаш да, хьона лоравала хала долаш дола хӀамаш да, уж хьа мерача дахадар аьнна, лергача дахадар аьнна, цунах мархо зе деш хӀама дац цунах. Цхьабакъда вай тахан современни хӀамаш ма дий, цу лорашка мах тохар а, капельница оттаяр а. Мах тохар а, внутривенно мах теха бар аьнна, мышечни мах теха бар аьнна, мах дохац. Внутривенно теха бар аьнна дохац, мышечни теха бар аьнна дохац. Капельница оттаеш, нагахьа санна из капельница лораш, лазара духьал оттае еза укхунна. Лазар дуй, лазара духьал оттае еза укхунна аьнна, лораш цунна из оттаеш, из капельница лораш йоагӀа йоагӀаш, цунна дийнахьа лазара духьал цунна из лораш оттаяь яле, тӀаккха а мах дохац капельница оттаяь. Цхьабакъда, масала, Даьла веза хинна ва ер, Даьла хӀама дувца, дӀаваха капельница оттае дикка сайна. Я хӀама поддержка дикка сайна, из цо оттае, тӀаккха мах дохац. Иштта хьукам да цунна, капельница, иштта хьукам да. Марха доха, тӀаккха вицвенна ахьа мел дукха хӀама де а дале, вицвенна мел дукха хӀама вайна яле, марха дохац. Вицвенна мел дукха а яле, мел дукха хӀама вайна яле, марха дохац. Эттача саго нагахьа санна цо ши пӀелг чубаьккха цо, чубаьккха цо этта деце. Или, масала, дӀа а ваха, из эттар хьадоагӀаргдолча метте лаьттав из. Во хьажа лаьттав из, Ӏоэтта, вури шийна ховш кехьа. Эттар хьатӀабена цунна тӀаккха. Со во хьажа хьайоагӀаш, эттар хьатӀабена цунна. Эттар цунна хьатӀабена, цо ше хьатӀадайта, из шийна эттар дале нагахьа санна, марха дохац. Е пӀелг чубаьккха цо этта дале, марха дохац цунна, е цо ше, эрсий меттала аьлча, вызывать даь де, цо ше хьадийха из, эттар цо эттача марха дохац. Цхьабакъда, масала, цунна умышленно доацаш, цунна кара доацаш, цо эттача, мел цо этта дале, марха дохац. Марха дохаш хӀама яха хӀама да, истий бита беза мархий бетта дийнахьа. Ӏуйра ламаза гӀолла кхайкача, маьркӀажа ламаз хьаяллалца истий бита беза. Цудухьа цу бутий а, цун ховш дика хургьяц. Тахан дийнахьа, кхоана къематдийнахьа. Нагахьа санна кхалсагаца, сесагаца вижар латтар хилча марха дохаш. Марха дохаш. Цхьабакъда цу сага, бакъдар аьлча, гӀод тохаш шариӀато. Нагахьа санна хов ховш, ший лоӀаме вар. Вицвенна цо даь дале, нагахьа санна бетта бац цунна. Марха дохац, марха зе кхыча хӀама дац. Цхьабакъда цо из шийна ховш кехьа, цо из хӀама даьчул тӀехьагӀа, ший мискал царна, цун фу хул? Марха дохац, Аллахь, марха дохар солена, тӀа болаш ши бутт марха кхаьб, 60 дней кхаьб, гӀод тохац мел. Хас дохац, Дала тохац. Йоалла, йоалла ца ваш, ма кура. сага, дӀа вай ламаз эцача хана баккхий вай кхорзача хана, мер вай хий кхорзача хана, мубалагӀа оал цунах, геттара тӀехвалар суннат да. Вали, хӀарра яхаш, хий хьачӀоагӀийтар, лакхаш хий ахийтар суннат да, мича хана? Марха кхоабаш хьавеце. Марха кхоабача сага из хӀама леладар карахӀат да. Марха кхоабача сага из хӀама леладар карахӀат да. ХӀанз цунна из карахӀат аьлча, хӀанз цунна дагахьа са хетар хьачӀоагӀа хургда. Марха дохаргда цунна, цу шариӀато лоралуш йоах, я даш ма йоах шариӀато. Хетар, со бар даш ма. Ца карзача суннат да, а карзача мел хургда, просто баккхий карзача мел хургда. Сивак хьакхар карахӀат да, делкъа ламаз даьчул тӀехьагӀа, вай имам ШафиӀий мазхӀабах сивак хьакхар дале, е царгаш йилар дале, делкъа тӀехьа царгаш йита еза, цу юкъе йита еза, сивак ца хьекхаш. А Ӏуйранна царгаш йила мегаргья, нагахьа санна из чо Ӏаш ца бохийташ, а царгаш йила аьнна новкъа яц, Ӏуйранна делкъа ламаз хилац, бакъ сивак хьакха аьнна новкъа яц. Делкъа тӀехьа Далла дукха езаш йола хӀама хьачу Ӏояргйоацаш, фу де деза аьлча, уж хӀамаш дита деза. КарахӀат да сага банкаш, банкаш, ида цӀи доахаш банкаш. А вайца, алхьамдулиллахӀ, ялла хетам сон, кайна боху, болх лелабеш. ТӀаккха ваха цига банкаш оттийта карахӀат да, цхьа выгодно хӀама дац, хӀама дац. КарахӀат да банкаш оттийта. ХӀана аьлча цо дела, вай фуннагӀа ма оалалца, кӀезига хьайра баьккха, корта хьайра боаккх цо, хӀана цӀий цо хьабузаш хилча, сага кӀезига мукъа тӀадай, фу тӀадоагӀа цунна. Дог гӀалгӀа тӀадоагӀа цунна, цудухьа хьа дегӀ цо эшаш дергдоацар шариӀато. Цхьабакъда дӀа цӀий доаккхе, хӀана лораш дӀавахе цӀий доаккхе саг ва. Масала, лораш дӀа, им зайд йоацаш анализ я. Из яй, ламаза, марха зе хеташ хӀама дац, хьалла хӀама дац. Цудухьа ший ца ховш, жоп ца дилаш бахьана ца муш хӀама. Вай меттиг из, духа хьаяьнна, цу лору де ший лору рул дас, молла хана да эрта, а. А цу дилаш ваг вац, хьай марха лу дийта меттиг из. Вайцига, именно вай больнице, лору, цу дилаш ваг вац, аьнна, ший лорхӀар дас, молла хана цунца кхы марха лу де меттиг из, марха лу де меттиг из. Из же чӀоагӀа харц хӀама да из же. ТӀаккха цу марха кхоабача, хьа сакхетта, суннат долаш хӀамаш да, уж карахӀат дола хӀамаш да, суннат долаш хӀамаш да, суннат долаш хӀама да, карахӀат да кхы а, иштта барт баккхар карахӀат да. ХӀана цо хьо доацаш гӀулакх вугвоацаш. Хетар вай, суннат лоравала веза чӀоагӀа саг. ТӀаккха вай дувцаш тайпара суннат долаш хӀамаш да, суннат дола хӀамаш да аьлча, марха кхоабача сага суннат да, марха дастар сиха дар суннат да. Сиха марха дастар, Ӏоахийта. Йоттаетташ цӀер, я русах Ӏоахийта марха дастар суннат да. Марха дехкар тӀехьатеттар суннат да. ТӀехьатеттар суннат да, марха дехкар. ХӀана Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لا تزال أمتي بخير ما عجلوا الفطر وأخروا السحور». Са уммат дика хиларга дӀадаргдац хьона, марха дастар цар сиха мел деча хана, марха дехкар цар тӀехьа мел деча хана. Марха дехкар суннат да чӀоагӀа. Марха дехкар да, Даьла Элчано аьннад, кхы къург бай марха дехкар, пайхамара. Кхы къург бай марха дехкар. ХӀана беркат да аьнна, марха дехкар да, хьа са уммата беркат да аьнна, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. А марха дехкача дийнахьа соцу хьона марха кхаба, кӀезига аьттув я. Со дохьа хӀама деце хьона кӀезига аьттув я. Цудухьа марха дехкар суннат да, цу луш хӀама да, кхы къург бай марха дехкар. Марха дехкача хана, марха дастача хана, хурма тӀа марха дастар суннат да. Хурма е. Хурма еце, кхы къург бай марха дастар суннат да. Нагахьа санна хий кора ца доагӀе, хий кора ца доагӀе, е хурма кора ца доагӀе, хӀама деза, ахи хӀама ма еза. Алла новкъа дац, Алла хӀама дац, вай Ӏомадаьд вай, хӀама бала дац, алхьамдулиллахӀ. Суннат дика Ӏомадаьд вай, хӀаьта цхьа вай хӀама меача, цхьа суннат эшам болаш суннат хетур, валла эшам бац суннат, нагахьа санна вай яхаш тайпара. Цунна, иштта моттиг нийсъелча цунна, хурма йоацаш, хий доацаш, моттиг нийсъелча сразу ший хӀама ма еза. Цхьабакъда цхьа моттиг я вай, тахан истий вай. Йиший ба, масала, маьре баха, а берал болаш, е бер накхал болаш моттиг я. Уж шариӀато царна бехказло йитай Дала. Цунна царна нагахьа санна лора йоах, масала, кхалсаг больнице яхача лора. Нагахьа санна хьа моцал овший, хьа мец Ӏай хьа нагахьа санна, бер дӀададда хьо. Или, масала, хьа мец Ӏай нагахьа санна, хьа дегӀа зе дергда йоах, беран цунна зе хургдац, цхьабакъда хьа дегӀа зе хургда. Нагахьа санна хьа дегӀа зе хургда аьнна, лора из Ӏай марха ца кхоабаш, хьа дегӀа зе хургда аьнна, из марха ца кхоабаш Ӏай, тӀаккха цо фу деза аьлча, тӀехьагӀа ший бер хьадаьчул тӀехьагӀа из марха юхакхаьбача, кӀалхарйоалаш я из. Цхьабакъда лораш йоах тӀаккха, бера зе хургда йоах лора, хьа дегӀа зе хургдац цо, бера зе хургда, тӀаккха цо фу деза аьлча, из марха юхакхаба деза цо, хӀара дийнахьа тӀера по 600 грамм кхаь Ӏайра деза цо, кхалсага. Бер доккха дежар иштта хила. Нагахьа санна лораш, шура кӀезига хиларца бера зе хургда оале, вай яхача тайпара по 600 грамм кхаь дӀалургья цо, из марха тӀехьа юхакхаба цо, бер доккха. А цул тӀехьагӀа, нагахьа санна хьа дегӀа зе хургда, е шура дӀаяллалца хьа дегӀа зе хургда, бера хала новкъа яхь, хьа дегӀа зе хургда аьнна лораш оале, тӀаккха яхача тайпара тӀехьагӀа из марха хьакхаьбача, йистеяь деза вай. Дала мукъалахь, кхы ямий йий вайга вай дин хуле, хаттар хӀама, дувца хӀама, Ӏибадат саго шийна цӀена де деза, ший деш дола Ӏибадат. Ший деш дола Ӏибадат и тахан, вай йоккха йола ха укх дунен чухь, мишта я, дукха йий из? Дукха я. Пайхамаро мишта лаьрхӀа вай дунен чухь йоккха йола пайхамаро, да салаӀа аьнна са ца саца, говрахка гӀо саг вий, салаӀа аьнна са ца саца, цуьнга мел Ӏовижа са а лаьа, йо гора тӀа а хьайна дӀаводаш сага тара лаьрхӀа дунен. Цудухьа вай дунен чу йоккха йола кӀезига Ӏибадат, АллахӀа вайна дӀалуш йола ха, из Ӏибадат цӀена. из, кхалла къематдийнахьа Ӏамал дукха хоам Дала кхоабаргдац. Дала вайца дац, вай дувцаш дола хӀамаш хьатеркалца дай нагахьа санна, фарз долаш дола хӀамаш хьатеркалца дай, кхалла къематдийнахьа Дала из хьога марха кхоабаргдац. Лакха волча Дала иман, сабар лолда вайна, из марха де. Вай яхаш дерг, хьалха хьа ца боараш, вай юхус. 19 на 20 да шоана. Идри, 19 на 20 тарахь хьадаккха. Вай Дала мо лаьца совдус кара хоам хуле, мотт бӀаргадайна шоана, аьнна, тарахь де, шоллагӀа ди марха кхоабаргда вай Дала мо. Нагахьа санна совдус кара вай хоам ца боагӀе, вай фу дергда, а? ХӀаьта ма де шо кхы чу. Идри, хӀаьта ма де чу, шоллагӀа дийнахьа обязательно тарахь хьадаккха. Хьа ца боагӀа, гуси, Дала соцабе. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه من خلقه وصفيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم حكاية عن الساعة: يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа, къематди дувцача метташка йоах Дала: цу дийнахьа дегӀ ший воша ший вешех кховдаргволаш ди да хьона из, йоах Дала. Ший воша из ший вешийга цхьа сом Дала далар са аьнна сатоссаргдола ди да-кх из, йоах Дала. Ший вонаш цунна дӀатӀадахка, цунна дика еш шийна хьаийца, шийна ялсмале вахар духьа, шийна кӀалхарвалар духьа, ший вешийна, ший нанас ваьча вешийга сом Дала далар са яхаргдола ди да-кх из, йоах Дала. وصاحبته وبنيه. Ший вежарех саг кӀалхарваргва хьона, йоах Дала. Ший даьх, наьнах саг кӀалхарваргва хьона, йоах Дала, цу дийнахьа. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Цу дийнахьа хӀара дегӀана ший-ший хӀама хургдоагӀаргда хьона цунна, ший-ший кӀалхарвала гӀертаргва хьона, ший-ший ший хьашт кхоачашдеш саг хургвац хьона, йоах Дала, цу дийнахьа. Халкъ Дала дӀакхалхадаь долаш дола халкъ, юха хьаденачул тӀехьагӀа, из халкъ Дала юха тӀадоаккхаргдолаш хилар цхьаккха шеко яц. Из да кхоана къематди, из доагӀаргдолаш хиларе, Дала вай дӀа мел делла долаш дола халкъ юха хьадергдолаш хиларах шек ваьнна саг кераста вола тӀадоагӀа сага, Дала лорадолда вай цунах. Дала ший Къуръан тӀа вайга хьайоах из: وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. Саго аьннадар вайга, йоах Дала Къуръан тӀа. Саго аьннадар вайга: уж жай дӀаехка, йохкаенна латташ йола тӀехкаш хьан вудийна деза, аьнна, хаьттадар вайга, йоах Дала, саго. Ше мичахьара хьаваьннав, ше хьа мичахьара венав дицденна вар из, йоах Дала. Цхьаккха йоацача хӀаман тӀера оаха ше хьакхелла хилар цунах вицвенна вар из, йоах Дала. Жай дӀаехка йола тӀехкаш дийна де яхаш шек ваьнна вар из, йоах Дала. А цхьабакъда ший дегӀ мичахьара дена хьожаш вац из, йоах Дала. А Дала йоах Дала вай пайхамарга, عليه السلام: يحييها, царна, уж тӀехкаш вӀашагӀъехкача юха дийна де аьле дӀаала цунга, йоах Дала. وهو بكل خلق عليم. Из Даьла ше мел долаш дола халкъ долаш ва аьле дӀаала цунга, йоах Дала. Цу дийнахьа, цу къематдийнахьа сага наьха хӀамал, наьха хьакъал, наьха хьакъал хала долаш дола хӀама тӀадоагӀаргдац сага цу дийнахьа. Цу дийнахьа сага хургйолаш йола хало наьха хӀамал хӀама хьахила хургдац. Ламаз дитар, марха дитар, закат дитар, хьажол дитар, наьха хӀама хала хургда цунна цу хӀамах. Даьла хьакъ атта хургда цунна адамий хьакъал. Из адамий хьакъ яхар фу яхар да, нагахьа санна декхар даьккха декхар дале ахча. Нагахьа санна гӀийбат даь дале, гӀийбат хьаьрча цунах дале. Нагахьа санна харцо тӀакхелла дале. Нагахьа санна хьакъ доацаш цунга рузкъа Ӏодаьккха дале. Нагахьа санна цунна пурам доацаш цунна рузкъа дӀакхайда вале. Кхоана къематдийнахьа цул хала хӀама сага тӀакхоачаргдолаш дац шоана. Саго ший дегӀ могаш йолча хана, ший вӀаштӀехьа тахан долча хана, ший бахам баьхка, ший тайпа орцагӀ даьхка наьха хьакъ дӀадала деза вай. Наьха хьакъ дӀадала деза цо, тахан е саг къинтӀера ваккха веза цо. Нагахьа санна цо из къинтӀера ца ваккхе, е цо цунна хӀама дӀа ца лой, из къинтӀера валлалца Дала ялсмале вӀашагӀтохаргволаш вац шоана. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа пайхамар Ӏохайна воаллаш, сигала ура хьежа Даьла Элча, лаьтта бӀарг ши бӀарг Ӏо Ӏотохьанбир йоах пайхамаро. Ши бӀарг Ӏотохьандаь хьажа юкъ хьалъелар йоах Элчано, хьажа юкъ хьалаьцар йоах цо пайхамаро. Хьажа юкъ хьалаьца аьлар цо: «Делахь, ма йоккха хало ессар тахан», аьлар цо. ШоллагӀча дийнахьа асхьабаша хаьттар йоах: «ХӀай Даьла Элча, фу хало яр из есса? Хало ессай ма аьлар яхаш». Даьла Элчано аьлар: «Саг гӀазоте лаьттача, Даьла наькъа тӀа, Даьла дин баккхача саг гӀазоте лаьттача, из дӀакхелхача, цул тӀехьагӀа из хьадийна вича, из дунен чу юха ваьха ваьхача, юха хӀаьта мо юха гӀазоте из вела велча, хӀаьта мо юха из дӀакхелхача, хӀаьта мо юха из дийна вича, хӀаьта мо юха из ваьха ваьхача, хӀаьта мо юха Даьла наькъа тӀа гӀазоте из дӀакхелхача, хӀаьта мо юха дийна вича, хӀаьта мо юха ваьха ваьхача, Дала ялсмале чу вутаргвац цун», аьлар Даьла Элчано. Наьха ши шоай тӀера доаллаш Дала ялсмале дӀачувутаргвац, аьлар Даьла Элчано. Доккха хӀама да-кх из, деций? Даьла дин доаккхаш, Даьла дин лакхдеш гӀазоте лаьтта хьо вале, Дала цун дӀачувутаргвац хьо наьха ши шоай тӀера доаллаш. Дала лорадолда вай. Саг венна Ӏовижачул тӀехьагӀа дино фу йоах аьлча, цун васкет кхоачашдале, из цун рузкъа дӀадекъале хьалха наьха декхар дӀале йоах бусалба. Дакъа дӀадолале хьалха наьха декхар дӀале, цун из Ӏодекъале хьалха, цун рузкъа Ӏодекъале хьалха, цун васкет кхоачашдале хьалха, цунна декхар тӀадоалаш дале, из декхар дӀале цун йоах. Из декхар тӀадоалаш волча сага рузкъан кулгаш детта бокъо луц бусалба дино. Декхар наьха хӀамал хала лоархӀаш хӀама тӀакхоачаргдац сага. Тоба деш сага Дала тоба деза Ӏибадат да чӀоагӀа. Тоба дий вай деш дола, геттара деза Ӏибадат да из. Даллагара геттара лерхӀаме да из тоба. Тоба деш сага Дала, тоба деш сага Дала, цун мел долча къиношта Дала шийна лайча, Дала цу тоба деш сага къиношта гешт деш да. Тоба дар шариӀато оттадаь бехкамаш да цу тобан, халонца даргдоацаш дола хӀамаш да цу тобан. Халонца даргдоацаш шариӀато оттадаь хӀамаш да цу. МалагӀа хӀама да аьлча, саг ший дег чура бехке ваьнна хила веза саг. Из тоба деш вола саг дег чура бехке ваьнна хила веза из. Нагахьа санна ший низ ма кхоачча юха тӀагӀоргвац аьнна чӀоагӀо яь хила веза из цу къинна. Наьха хӀама доаллаш хилча хургвац. Наьха хӀама цунах дале нагахьа санна, е гӀийбат де, е кхыдолаш дола, е рузкъанца хоттаденна наьха хӀама цунах дале нагахьа санна, цо даь дола кхо тоба Даьла кхоабаш дола вац, цо е дӀадаллалца, е цо кӀант тӀера ваккхалца. Цо мел чӀоагӀа тоба дой, наьха хӀама цунна тӀа а доаллаш, Даьла цу сага тоба хьае ца долаш вац, е цо саг кӀант тӀера ца ваккхе, е цо цун хьакъ дӀа ца лой. Тахан вай мехка чӀоагӀа даьржа, геттара вай цунца хьакхашдаьнна, доккхий долаш дола ахчаш, вай хьаькъало хьалоацаш доацаш дола ахчаш хьаийдеш, уж наха юха дӀа ца луш, нах кхетабеш нах ба вайца. Ийша белхаш деш. Даьла Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: «من فارق روحه جسده وهو بريء من ثلاث إلا دخل الجنة», аьннад пайхамаро. Сага дегӀах са дӀакъаьстача, сага дегӀах са дӀакъаьстача цун. Кхе хӀамах из маьрша хуле, аьлар пайхамаро, ялсмале гӀоргва из, аьлар Элчано. Кхе хӀамах из маьрша хуле, ялсмале гӀоргва из, аьлар пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Хьалхардар фуд аьлча, الغلول, тийша болх ба, аьлар пайхамаро. Тийша белха из маьрша хуле мара ялсмале гӀоргвац, аьлар пайхамаро. Тийша болх ба, наха мел болх ба, тийша белха из маьрша хулаш мара тӀаккха ялсмале гӀоргвац. والدين, наьха декхарах из маьрша хулаш мара тӀаккха ялсмале гӀоргвац, аьлар пайхамаро. والكبر, курал цун дегӀаца йоалаш вале, тӀаккха ялсмале гӀоргвац, аьлар пайхамаро. Тийша болх бе волаш вола саг, наха тийша болх бе волаш вола саг, кхоана къематдийнахьа байракх бе йоалаш, хьанех ваха ва ер хьанех, цо бе дунен чу тийша болх бар ер аьнна, массаза волча халкъа бӀаргаш хургба саго бе болаш тийша болх. Дала лорадолда вай цунах. Наьха хьакъ дӀадала деза вай, наьха хӀама дӀале, наьха хӀама дӀале, нах наӀарга ма кховла, наьха хӀама дӀале, Ӏайха нагахьа санна из наьха хӀама дӀалургда дийца наха хӀама Ӏомаеш. Юхалург ахча дала дика да. Юхалурчо йола хӀама лой из, хьо цхьа саг ва мотташ, хьо цхьа къонах ва мотташ, Ӏа шийна цхьа юха хьалургда мотташ, хьа оагӀув хьаллаца, хьо къависаш хӀама лой хьона из, дӀале наьха хӀама дӀакховла. Ма кхестабе нах, ма кховла нах наӀарга, дӀале наьха хьакъ, дӀале наьха хьакъ. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه». Наьха хӀама хьаийца саг, из дӀадала нийят долаш, ший аьттув баьлаш, дӀалургдолаш волаш, наьха хӀама хьаийца саг, йоах пайхамара, أدى الله عنه, Дала ше гӀо дергда цунна, цунна тӀера из дӀале, йоах Элчано. «ومن أخذ أموال الناس يريد إتلافها أتلف الله». Наьха хӀама хьаийца саг, тийша болх бе безам болаш, из дӀа ца дала безам болаш, цунна тийша болх бе безам болаш, наьха хӀама хьаийца саг, йоах пайхамара, عليه الصلاة والسلام, أتلف الله, Дала доаде цунна, Дала кхы а чӀоагӀа циз воаккхаргва из, йоах пайхамара. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «أيما رجل تزوج امرأة على ما قل من المهر أو كثر ليس يريد أداءها خدعها فمات لقي الله يوم القيامة وهو زان». Саг йоалаяь саг, йоах Элчано, цунна кӀезига дале а, дукха дале а, цунна урду дӀа ца луш, цунна тийша болх бе нийят долаш, цунна тийша болх бе, из хӀама мел яц, аьннад пайхамара, цун дегӀа тӀа иман долаш, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа доккха да яхар хӀама, хала да яхар хӀама, Даьла къинтӀера варгва хьо, цхьаккха саг къинтӀера варгвац. Даьла Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, сага ши шай тӀадоалаш, цун дикаш, цун кормаш дӀа ца далча, дӀадоаг ма дац из, йоах Элчано. Нагахьа санна кхоана къематди хьадала корадоагӀа мишта да, ши шай корадоагӀий? Хьай дикаш дӀадала деза дахьа цун корматашка. Цун хьо дӀадала дикаш деце, цун вонаш тӀаийца жожагӀате ваха везаш ва хьо. Даьла Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхоана къематдийнахьа, ши шай доацача дийнахьа, хьай дикаш дӀадала деза дахьа, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из хьа наьха хӀама дӀаденна валлалца, из хьа дӀатакха валлалца, жожагӀате цунца, цун вонаш тӀаийца хьо из хьадаь валлалца, Дала ялсмале дӀачувутаргвац. Хьо ялсмале ваха ахӀл хинна, ялсмале ваха хьакъ долаш, дика Даьла лай волаш, ялсмаленеи хьонеи юкъе цхьа дола миссел мара юкъе еце, Дала чувутаргвац хьа наьха ши шай хьона тӀадоалаш. Дала чувутаргвац хьо цу ялсмале, хьо мел дика хинна вале а, Дала ялсмале дӀачувутаргвац хьа наьха ши шай тӀадоалаш. Цунах Ӏохоттаденна хьоахаде аз, вежарий. Вай тахан укх коа, укх маьждига коа дӀайихьа гаьнаш я вай. Хьал, укх коа дӀайихьа гаьнаш я, дӀа-хьа йихьа, шоана йихьа, вежарий, шоана. Ца дий шо, шоана йихьа из. Сона йихьа яц уж, шоана дӀайихьа уж, цу тӀара оаш сом боаккхаргболаш, цу тӀара сом оаш буаргболаш. БӀаргайнай шоана гаьнаш, хӀай? Де, доахар чакхдаьнна да-кх аз гӀолла. ДӀахьажал царга. ДоахаргӀа чакхдаьнна да-кх аз гаьнашка хьежача. Ай, эхь дац бусалба нах бахача метташка. Вай фу де лаьрхӀа Дала мукъ лой, юха шоаш дӀаяха, къаьстта дӀайолалургья вайца. ДӀаяха ер гаьнаш къаьстта дӀайолалургья вай. А мегаш, а хӀана мегац вай, вежарий, маьждиг ма дий ер, маьждиг ков ма дий ер, хӀана мегац вайна? Хьона сом ба аьнна дӀайихьа метта, хӀана йихьа, дӀайихьачо? Айсал ираз дайна хул саг, айсал сий дайна хул саг. Ай, валлахӀи, биллахӀи, хьайбаш дац цу гаьнаш доаллаш долаш дола хӀама. Мудоди, маьждиг хьа мудоди, маьждиг хьа мудоди. Хьайзалар, ай, вай наӀарга дӀайихьа йола гаьна, вай наӀарга дӀайихьа йола гаьна, цу беро хьалтӀехьа доаллаш, сом баккхийталца тӀера, фу дергдар вай цунна, хӀай? Кегийра меттел, вай наӀарга дӀайихьа йола гаьна бера сом баккхийтаргбий, хӀай? А, баре хьал баш, баккхийтаргбар аз, баккхийтаргбар хьал. Вай бӀаргадайна да, яппараш а, оттараш а, гаьна вай бехкаш, цу берашта. Ай, маьждиг дар мегаш да. Маьждига фуннагӀа деш мегаш да, сацӀенна ца дича. Маьждига фуннагӀа деш мегаш да, маьждига лачкъаш мегаш да, уж хьежаш мегаш да, цхьа сацӀенна хӀама ца хилча. Нийса хӀама дац, вежарий. Хьажал, болх хет вайна хӀама, къиза хет вайна хӀама, дӀаяллаш тормоз вайна хӀама. Цудухьа боккъала, хьай цӀагӀара яр санна, укх маьждига хьурмат лургда. Даьла цӀа да хьона ер, Даьла цӀа да хьона ер. Укхаза дӀаоттабаь латташ бола нах, хьона гӀулакх де аьнна оттабаь ба хьона уж. Хьона гӀулакх де аьнна оттабаь бола нах ба хьона уж. Ӏа де дезаш дола хӀама хьадеш хьона латташ ба хьона укхаза латташ бола нах. Цар яхача хьаде, цар яхачунга эрсий меттала аьлча прислушиваться де, хьа гӀулакха, хьона гӀулакх де аьнна дӀаоттабаь нах ба хьона укхаза латтараш. Дардайна лелаш нах бац хьона уж. Хьай хьаьжтагӀача вахача, хьай нишка вахача, хьай йишийна хьанаш цӀено йитийта араваргвий хьо цу чура, ай? Варгвий хьо, хьай йишийна хьанаш йитийта араваргвий хьо? Хьай зезага хьанаш йитийта араваргвий хьо? Ай, дарбане шу доагӀаш долаш маьждиге йита хӀана мегац, ай? Маьждиге чу зита мегаргья, цӀено йиш мегаргья, маьждиге чу кормол деш мегаргда, маьждиге хӀама долаш мегаргда, сацӀенна ца хилча. Нийса хӀама дац, вежарий, нийса гӀулакх дац из, хоза гӀулакх дац из. А валлахӀи, биллахӀи, сона хьехар, тӀаккха цӀагӀара аравоалаш хӀама дац гӀулакх. Наьха карт тӀа ма валалахь, наха кхераш ма деталахь, наьха гаьнаш ма кегийлахь, наьха гаьнаш тӀа ма валалахь, аьнна, фуд хьедар аз хьехар дар. Шоана фу хьехар дац сона, аз вежарий. Нахаца хоза гӀулакх лоацаш хилалахь, воккха саг Ӏоводаш хилча цун тӀемиг бе болалахь, нахаца хоза гӀулакх лоацаш хилалахь, яхаш хьадаь хьехар хьадаллалц. ХӀанз цу дела вай дӀадар малагӀа хьехар да, со кхеташ вац со. Жувара маьждиге лочкъа елаш, чу ялаш, цунах цига хьадаь мегаш да шоана яхаш. Ийс мишта да Ӏа, вежарий. Хоза хӀама дац, а новкъа хеташ яхаш, вежарий. Новкъа ма хетий вай, мух йоагӀа вайна сразу. Мух яй хилда, хьона аз цун кхы тӀехьа рузкъа дац аьле, дайта Ӏа ма долха вай мехка. Нийса хӀама дац из чӀоагӀа. Сага хӀама де дезац, шийна гӀулакх Ӏомаде мара цо. Аз деш къамаьл лаца долаш, шийна гӀулакх Ӏомаде мара хӀама де еза саго. Хьайна хьай гӀулакх Ӏомаделахь хьай. Наха бӀарга ца хьежаш. Наха бӀарга хьежаш вай бехк боацачунна, рузкъа ца деш волчунна, вай мел дергаш да, бац дергаш да, цунна бӀарга хьежаш. А хьай хьанийсде, хьай кашта де, хьай эггара хьалха. Эггара хьалха хьайга хьажа хьай. Хьай Даьлаца моттиг Ӏайха дойя хьай, из толу бухьа кховар. Ӏайха дойя хьай моттиг Даьлаца. Дала ший иман сабар лолда вайна. Дала ший иман сабар лолда вайна. Укх бетта хьатӀабоагӀача мархий бетта хьурмат лолда, Дала ший нийса долда вай. Дала ший тоба долда вай. Дала из мархий бутт бахьан оттадаь, Дала нийсача наькъа тӀа доахалда вай. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين.